Joto no lamchok sa wo Rajaha ni Khupo channel dei khe ya, hini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar. Tini ni khupo khe bo se Ratan Lal Nath BJP bai Tripura Motha pal khe Lok Sabha ni, tini yo camping rao ma khemo ni tongthoh ye bari khe kha ka ye kha bahchamo no nang nailai di, raisa ching di paithe jora wo. Aro ni panchayat secretary rao phai ya ong ye GRS phai phi pho no abo panchayat office, hasaoh ni tang haba nouh abo khuloh ya ongmo ni baoh panda wo para ni lugo, gausoba ni lugo rao thanng ye, aro wo kam nangmo ni thanng ye, bangma tini yo birth certificate de, death certificate de, panchayat arwar de, jater jat ni thanngphi pho no, aro wo brouh kroi office wo khuloh ya ni baoh panda wo para ni lugo rao bodei khe khaukchuimo rao nuhphi ou, brang sasaoh no bo sa ye khnari phi ou. Mami hing khe time pho no saja 11ta 12ta kaphi pho no abo panchayat office khusa ya ong tongmo ni baoh panda wo keha knoi phainai rao pho no pherao ye ma thanng ou. Akhe GRS phaiphi pho no aro wo office khusa ya ni baoh panda wo pherao ye ma thanngmo rao chung khnai le nai na, srai srai khe chung nai ye nai nai na. Tao torko phai ya kho. Mari koi jona brouh samung nang ou, tai pho bo brouh ma pherao thanng, boro. Asa kchalmo ni phaimo keha pho se phai ya. Asa khe thanng ou. RPM pho phai ya, secretary pho phai ya. Koi jona bo khe, mari a jona cycle bangma, brouh panchayat wo samung nang ou, arwar bo phai pho kuno mai ya, phai se phai ya tao porjonto. Being gari bai phainai porjonto tongnai de. Tao pho phai ya. Secretary rao pho kaham ma khe phai ya, brouh bangma panchayat wo samung nang ye phai pho pherao pai ma thanng mi, bo Purbo Panchayat Dokhin Maharani nang nai ye nuh tong na. Tini bo Purbo Panchayat, Dokhin Maharani Purbo Panchayat wo, tini Purbo Panchayat wo phaimo se dukan omo panchayat office khulao ya. Nai ye nai di, brouh bangma phaimo se pherao pai ma thanng ha. Dokhin Maharani Purbo Panchayat no, panchayat khulao ya ni. Nouhsing yo fan saramo nai di. Fan sarao toimo nang khna khna joto pho no. Nang nai ye tong di, bo panchayat, Purbo Panchayat khulao ya ni. Brouh bangma phai ye pherao pai ma thanng ha. Bo Dokhin Maharani Purbo Panchayat. Bo panchayat khulaomo khe bal ya kho. Arphuh no kaham khe khulao ya ni. Secretary mo GRS mo keha pho phai ya. Bo Purbo Panchayat kaham khe pho nai, naikol ya. Kaham khe pho nai ya, kaham khe pho secretary rao hingmo ma hingmo rao pho phai ya.